Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi. Aijja 18 tarík, 1 mac, 2026. Ziín niki ehón Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolore Mondu Busidong zulum gorér, ar iínor uddú ar íngilla aikká for, ziín niki IDP camp modé asé dé ítararé híngilla zaga híinottún laribálla bóliyoré Mog bagi ókkole becá-becí oinno oinno zaga modé loizaibálla kucíc gorér, ar íngilla aikká for héçe yó beca diyar. Bormar hókumotor torfóttun Mog bagi ókkolore ziín niki zaga ókkol kobza gorí goijjé bóli hoiyóre ziyán niki óiye, iín ar zasé tarár torfóttun íngilla Mog bagiré ziín niki Bormar hókumote beca diyar inkar goijjé, íngilla zaga ókkol Mog bagiye kobza gorí nofaré bóli hoiyóre militarir torfóttun boyan goijjé dé iín uddúa ar íngilla beca diyar kessú bidecór hóbor ó hoiyúm bóli acá gorí. Ar foóila sátor modé ziín niki híngilla Busidongor hárir modé beca diyar Ruáingga ókkolore din bodin zulum gorér, ar íngilla farat modé beca diyar Ruáingga ókkol ehón lasa lasa beca diyar, tará ehón zai nofarér, oinno oinno zagar modé zaibólla taráttu honó mouka yó nái. Kiyólla hoilé Mog bagi ókkolor dhoore ar ítara dóri dóri loizar goijjé dé, nak fotor modé oinno ekkán baza diyoré Busidongor hárir modé asé dé manúic iínor becá-becí ferecani hálot loiyoré taráttu din bodin ar íngilla táka foredde yiánoré dahá giyé. Ar íngilla beca diyar kessú moloi ókkolore íngilla ziyán niki Busidongor ziyán niki Zobba farar iskul asé, iskulor modé dhakaiyóre beca diyar ziín niki zedún fara asé, fara híinor moloi ókkolore dhakai baade Mog bagir torfóttun elan goijjé dé ar íngilla ehónor thaimor modé ziyán niki híngilla tuáñra loiyóre, añára loiyóre, milamici goríyoré, añára loiyóre, tuáñra loi ek milamici, tuáñra ziín niki Ruáingga ókkol híngilla dec sári, fara sári, gór sári, ziín niki Bangladecót giyé goi dé asé, iínor gór ókkol añárattún saf gora forer, ar ítararé beca diyar gór iínor modé añárar gór ókkol bana foribó. Ar híngilla ziín niki Mogottu zetaráttu gór nái, Sammuá ziín niki ar íngilla Mogottu ziín niki gór nái, ítararé zaga híinor modé gór iín bani diya forer bóli hoiyóre Mog bagiye ziín niki moloi ókkol asé, ítararé dhakaiyóre beca diyar kessú Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yiánoré dahá zar. Ar íngilla moloi ókkole sual goijjé dé héçe ziín niki Ruáingga ókkol ziín niki Bangladecór modé zaiyóre foóñiccé goi, gór sáriyoré, bari sáriyoré ziín niki giyé goi, ítara zodi Bormar modé wafes aiyédde ói tákile ítarar hon hálot óibo dé yiánoré sual goijjé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun aró hoódde hítararé añárar torfóttun kemp ókkol, gór ókkol bani diyum, íngilla háli zaga asé dé híinor modé añára ítararé gór ókkol bani diyum, héçe táki faribó bóli hoiyóre Mog bagiye elan goijjé dé yiánoré dahá zar. Ar yar baade híngilla ziín niki ehónor thaimor modé ziín niki manúic nái dé gór iínoré añárattún beca diyar gór iín lager, ar iínor modé añárattún gór ókkol bana forer bóli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar ziín niki híngilla tuáñrattún añáráre ar beca diya tuáñrattú fuain ókkol diya foribó, ar íngilla ar lasta gora, ar íngilla gór ókkol bana forer, ar íngilla far ókkol saf gora forer bóli hoiyóre tuáñrattú fottí farattún íngilla 20 zon, 20 zon dheli íngilla kuli ókkol diya foribó bóli hoiyóre yó Mog bagiré íngilla beca diyar farar raika ókkolore Mog bagir zimmadar ekzone ar íngilla órdar goijjé hoódde yiánoré dahá giyé. Ar íngilla Majfara Sindong hoóde ziyán niki Majfarar zibá niki Ma Sultanor fua, uggúa bafor nam óiye dé Halamiya, fuar nam óiye dé zasé Rofik. Ítare híngilla Mog bagiye thebele thañçar bóli hoi, thebele códori gorór bóli hoiyóre, nak fotor modé hítare Mog bagi ókkol aiyóre hítar gór duar gíriyoré ítare dóri faijjé dé, ar ítare dóriyoré hoçé loigiyé goi yiáno tarár femilir membor ókkole nozané dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar ziín niki híngilla Mog bagiye behosúr manúic ókkol ziín niki dóri dóri ziyólor modé foóñsai der, ar íngilla nak fotor modé zulum ottasar gorér, yiánor hámaha furafur Mog bagiye beca diyar zulum gorér. Ar íngilla ziín niki ehón Sindi Farangor ziyán niki híngilla zaga biris asé bazar loiyóre, héntun uggúa fua zibá niki moloi Hácim ar bafor nam óiye dé zasé Sidik, ar ítare dóriyoré beca diyar híngilla maiddór goijjé, mariyóre baade hítare 3 din foijjonto Mog bagi bagir hátor modé laikké, ar ítar maa baforé tá kol gorai baade héngilla 50 lak thiañ dóre diyóre hítare surai ana foijjé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki híngilla ziyán niki Yonchongor ziyán niki nemre asé, nemre yíanor modé militari ókkole Mog bagiré hámla gorónor zoriya Mog bagi 10 zonor uore mora giyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar héngilla tará beca beci uottún felin loi hámla goijjé dé héçe nemre hítara ziyán niki Mog bagir gáñthi asé, yían furafur sáriyoré hítara oinno mikká giyé goi. Zaonor baade ziín accíl, híin héngilla kissú mora giyé ar kissú gáli óiye buli hoiyóre héngilla Busidongottú uggúa Ruáingaye RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Aró héngilla muúmikká thaime thaime héngilla ziyán niki nemre gáñthi asé Mog bagir yíanor modé militarir torfottún héngilla aiyóre din bodin hítararé felin loiyóre hámla ókkol gorí aiyér buli hoiyóre yó Ruáinga zone RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar ziín niki héngilla Aikkafor IDP kemor modé ze manúic gín asé, iínoré beca diyar Mog bagir torfottún oinno zagar modé fara ókkolottún ar ítarar ziín niki zaga asé, iínottún taráre oinno zagar modé loizaibálla buliyóre Mog bagir torfottún taráre héngilla ekkán lasta gorí der, ar héngilla hítararé oinno gór ókkol baní der, ar héngilla hítarallá buliyóre gór ókkol baner buli hoiyóre Mog bagir Telegram modé leikké, ar héngilla hítararé aijjó hoóñtte laribó, hoóñtte nolaribó, hoçé gór dibó dé yíano tarár torfottún aijjó kúla hála goríyoré nózana dé yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki IDP kemp asé, ítararé aró Mog bagir torfottún ar ítararé zeéñtte lare héeñtte ítararé racón fottoré yó modot gorí zaibálla buliyóre Mog bagir torfottún toiyari loibó. Ar héngilla hítararé beca diyar héngilla 20 át uddúa 30 át gór ókkol bana zaibó telfalor, ar héngilla hoiñót bani, ar héngilla hoiñót zagar modé loizai taráre están dé yíanoré aijjó Mog bagir torfottún kiliyar nógoré, kintu hítararé laribó dé yíanoré yó tarár torfottún elan goijjé dé. Kintu hítararé ki modot goríbo, ítararé racón fottor hána fina modot ókkol dibó, ar yar baade ziín niki hítararé beca diyar hoiñót zaiyóre sára degói, yíano aijjó furafur sáf gorí nofaré dé yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki héngilla Bormar hókumote Aikkafor modé beca diyar ziín niki héngilla Mog bagiye ziín niki gáñthi ókkol loiyé buli hoiyóre ziyán niki Mog bagir torfottún elan goijjé, kintu héngilla ekkáno Bormar hókumotor gáñthi ókkol kobza gorí nofaré, kintu ziín niki cóñço cóñço gáñthi ókkol aiccé, íinoré kobza goillé Bormar hókumote ar mota wafes Mog bagittú mariyóre héngilla gáñthi ókkol íinoré wafes loi faijjé buli hoiyóre yó héngilla Bormar hókumotor torfottún leké dé yíanoré dahá za. Ziín niki héngilla Mog bagiré, ziín niki Mog bagi asé, ítararé Bormar hókumote beca diyar muúmikká ítara loiyóre héngilla hámla ókkol gorér, ar din bodin héngilla taráre felin loi hámla gorér, faní loi hámla gorér, uottú miçil laini hámla gorér. Mog bagi ókkol zaibor lasta to honó zagar modé zaibor honó lasta ítarattú nái bulde yíanoré yó Bormar hókumotor torfottún elan goijjé. Ar yar baade foilla sáñtor modé, ar yar baade Bangladecor modé ziín niki héngilla Saudi Arobor zibá niki héngilla embasi asé, ibá dó ar héngilla zibá niki héngilla Bangladecor Prime Minister Advisor Doctor Yunusor hókumotor zimmadar loiyóre zibá niki Saudi Arobor zibá niki héngilla embasi asé, ítarar dormiyanor modé ar héngilla ziín niki Bangladecor búthor modé ar héngilla cánti bábe hon torika loiyóre bút gorá zaibó, ar hon torika loiyóre ar héngilla decóitta maincé bút di faribó, ar iínoré yó suwala sali ar héngilla cánti bábe ar héngilla bút di zaibolla buliyóre tarár dormiyanor modé hon torika loiyóre hon hísafe bút dibó dé yíanoré tarár torfottún disaid goríyoré taráre beca diyar búthor fáisala ekkán nelai dibó dé yíanoré dahá giyé. Ar héngilla muúmikká búthot zodi héngilla ar héngilla bút baade héngilla Bangladecor ziín niki héngilla bidi Ruáingga ókkol ar héngilla Saudi Arob asé dé híinoré dó Bangladecor modé asé dé híinoré pasport ar dibolla buliyóre ar héngilla muúmikká tarár dormiyanor modé, tará duní decor dormiyanor modé ar héngilla egriment ar Ar héngilla Ruáingga ókkol Saudi Arob modé ar dhong gorí faribólla bóliyoré ar héngilla tarár dormiyanor modé fasfuthoré ar héngilla nelai dibolla Bangladecór hókumotor hañsé yiánoré tarár dormiyanor modé mocora goijjé. Ar héngilla mocora gorónor baade ar héngilla Saudi Arobottú ziín néki asé dé hítararé yó héngilla Bangladecór modé ar dhong goríbolla tarár fasfut ókkoloré ar héngilla ret ókkol baraibólla ar héngilla fasfuthor ar héngilla tará ziín néki ekama ókkol dibou. Ar héngilla yar baade Bangladecór zonogonor Ruáingga ókkoló ar héngilla 70,000 foijjonto fasfut ókkol dibou dé yiánoré yó tarár torfóttun boyan goijjé. Ar héngilla becadiyar ziín néki Ruáingga ókkol ar héngilla bidecót Saudi Arob modé zaibolla bóli za saádde iínoré yó hítarar torfóttun mumikká héngilla goríyoré fasfut ókkol bicí ar héngilla gorá zaibou. Ar héngilla ziín néki héngilla Bangladecór hókumot asé itará yó becadiyar héngilla aái zai faribólla bóliyoré fasfuthoré det ókkol barai di zaibou dé yiánoré yó hoiyé dé héntu zanai giyé. Yián óiye dé Bangladecór Dhakar riport. Ar yar baade ziín néki héngilla Pakistánot dó ar héngilla Saudi Arobor razar zibá néki Salman bin Abdul Aziz zibá asé, ibá tará duní decór dormiyanor modé Musolman ek óiyoré ar héngilla Pakistánoré becá-becí héngilla modot gorí zaibou dé ar héngilla Fransor ziín néki asé itarattún zibá néki Pakistáne becá-becí héngilla sairgán foijjonto earplane ar kinné becá-becí héngilla 5 biliyon foijjonto kimot asé dé héngilla ekkán hédun thiañ kina foijjé. Ziín néki hár larái ókkolor modé, dhoóñr dhoóñr dec ókkolor modé ar héngilla tará iín loiyoré larái ókkol gorí fare dé, ziti fare dé, héngilla piling ókkol ar héngilla Pakistáne kini faijjé. Ar héngilla mumikká Saudi Arobe Pakistánoré yó mumikká modot gorí zaibolla bóliyoré tará duní decór dormiyanor modé egriment goríyoré mumikká decór unnoti ókkoloré baraibólla bóliyoré tará dormiyanor modé ehón ar héngilla sífuare ar héngilla cócodorire mumikká tará ar héngilla mojbutor sáte gorí zaibolla bóliyoré Saudi Arobe yó mumikká tará loiyoré ham ókkol gorí zaibou bóli Saudi Arobor hókumotor Prime Minister torfóttun elan goijjé. Ar héngilla becadiya Pakistánor dormiyanor modé mumikká zibá néki India loiyoré larái óil dé asé, ar héngilla mukámuki zibá néki héngilla larái óiye dé ar héngilla Indiaré ar mariyoré fúçai diba zedé ar Indiaye ehón Pakistánoré bak dhora fán dhora dé étolla bóliyoré aijja Musolman dec héngilla cókticali dec ói giyé goi Pakistán ar héngilla Indiaré foijjonto ar mariyoré hótom gorí faijjé dé héngilla ekkán Pakistán. Aijja héngilla dormiyanor modé Pakistánor dormiyanot uddá Saudi Arobor dormiyanor modé cócodorire ar héngilla mumikká tará dormiyanor modé gorí zaibolla bóli ham furafur toiyari loiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Aró héngilla Saudi Arobe yó becá-becí Pakistánoré mumikká modot gorí zaibou dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar ziín néki héngilla Iranor dormiyanot uddá Amerikanor dormiyanor modé becá-becí héngilla mukámuki larái ókkol óibo bóli hoiyoré ziyán néki tará ar disaid faisala goijjíl dé asé, héngilla Amerikane Iranoré maribóu bóli hoiyoré ziyán néki Iranoré dómki ókkol diyé dé zaga híinor modé becadiyar héngilla Irane yó Amerikanoré juab diyé, kintu tui héngilla Saudi Arobe yó Amerikanoré becadiyar ar héngilla maribóu, ar héngilla Cina dua Racia yó ar Amerikanoré maribóu dé yiánoré dahá giyé. Ar héngilla becadiyar ehónor thaimor modé ziín néki Irane cókticali dec hóde ziyán Musolmanor dec asé yián óilde Iran. Iran ziyán néki asé yiánor Prime Minister zibá asé ibáye Amerikanoré aró dómki diyé dé honnán hoilé, mumikká tui zodi añár decór modé aiyóre tui zodi larái gorí faros dói tákile héngilla añárar dec gúñça tor dec fán ói zaibou goi dé yián tui nizeré hoi nofaros, kintu tor ziyán néki bolbol asé, capacity asé, yiánoré hótom gorí zaiyum, eén hoiyóre Irane yó Prime Minister torfóttu juab diyé dé dahá giyé. Ar héngilla mumikká tottú zodi larái gorá foredde ói tákile tui añára loiyóre larái gor gái, eén hoiyóre Irane hoiyé. Ar héngilla Saudi Arobe hoódde mumikká ziín néki Amerikane Iranoré maribólla saádde ói tákile añára hétukkunor modé sai no tákiyum, añára yó furafuri Iranoré sáñt di zaiyum buli hoiyóre Iranoré ar héngilla bol di giyé, ar héngilla becá-becí Cina dua Raciaye ar héngilla Amerikanoré yó fúañti sáñt di maribólla buliyóre Iran, ar héngilla Cina, Racia, Saudi Arob, Katar, héngilla toiyari óigiyoi, Amerikanoré hótom goríbolla bóliyoré furafur toiyari óiye dé yíanoré yó dahá giyé. Kiyólla ehónor thaimor modé Amerikane musólman dec ziín asé iínoré hár ekkán thaime thaime fózzatoré lagai donor zoriya becá-becí dec ókkolor unnoti ar éngila cóco dóri bon ói zargói dé, ar éngila decór maincólla, decóitta maincólla becá-becí luksán foóñsor bóli hoiyóre High Court International ezzone hoiyé dé yíanoré dahá giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor saidé ólla cúkuriya, añára YouTube channel subscribe goríba, Facebook page óre follow goríba bóli.